Mihemte hi ching le them kikisa mama jongle, angaina a um Pathen khutsoh le thilsem ho masanga hin imacha ahipouve ti hi kinelna beihel a ahisah khat chu ahi. Ahinlah hiche hi hena sasa in aumsa Pathen thilsem ho suh le tungin ikhel le un, isem lamdang go un, masanga kona ibolkhel u ho a kon chihdoh ding ngaito louvin abep bep in ibolkhel jom jing un ahi. Hijeh chun ibolkhel nau aum laisea itohga u ikisan jing diu tina ahi. Thilsem ho chunga ithilbol doh ho hi nikhat le hiche aumsa thilsem ho hin ichung uva phu ahin lah uva, mihemte hi ibon uva ihin ban tolmang gam diu ham ti jong hi kichat umtah khat ahi. Ahile, China gam jong hi hitia aumsa thilsem ho sem lamdang be le suhsetna lama hin amin che mama jeng un, abang le chunga leng vachate a million sa sim athat un, abang le gul a million sa sim apendoh besah un. Lungtol a kona pat kisemdohna ho ahin, ahcha, vohcha, bong le loi, gancha jat chom chom, farm ho akisumang ti ho jat jat aumin, asemphat u le asuhset u akipi phamat chan in ahi. Ahile tu chunga hin jong China te hin hiche tobang thil lentah khat chu ana boldoh kit tauvin, hiche athilbol u hin amaho dinga ichana khantouna ahin lhutpeh ding ham, ahiloule agamsung hi ichana ahin suhlhah ding ham ti hi khat joh joh vang hi teitei ding ahi. China te hin gamdanga konin rabbit 1.2 million hi ana cho un, agam u nelde gamlah a chun ana lha un ahi. Ipi jeh a, ipi dinga hiche chu abol u ham? Hiche athilbol u hin amaho a dinga thilpha ahin lhut ding ham, ahiloule thilse ahin lhut dem? Hiche athilbol u asunga thuguh hi ipi ham ti ho tuni video a hin asei diu ahi. Ahile hiche China te thilbol hi hetthem theina dingin achesa phat laiya kichat umtah ana soh khang thusim ho chu ana ve masa leu hen. Hiche thilsoh gimnei tah thu hi kicheh jep ma nahet nom uleh hiche achunga I button a kona hi nana vet thei u ahin, chulaiya kahin vetsah video a hi um ahin nana vet thei u ahi. 1850 lai Australia gam chu British thuneina noiya aum laiyin, agam a chun British miho asanga semin chugam a chun ana chenglut un ahi. Ahinlah hiche gam chu amaho gam tahtah ahipoi ti jong chu ahe un. Hiche laiya chun British mi Thomas Austin kitipa hin Europe gam a konin hiche rabbit ho hi 13 ahin pon, a in nung lam mun ong lah khat a chun ana lha in ahi. Hiche athilbol neocha hin Australia gam nasatah a ahin suhset ding lam hi gel jong ana gel phapon ahi. Australia gam a hi hiche rabbit ho that ding sahang dang umlou ahin, hijeh chun chomlou kah in ahapta ahapta in hiche rabbit te chu apung tultul jeng tauvin ahi. Kum khat sung maimai a chun hiche rabbit 13 alha ho chu 200 chan ahung geitou tan, phat ahung che toutou in kum 60 sungin billion 1 jen ahung phatou tan ahi. Chutichun hiche rabbit ho chun Australia gam 70% tobang chu alo dim tauvin, agam thingna louna jouse ana chai gam un, asuse gam un, hijeh chun agam leiset jong ago gam in, thil ima tuna din jong manthei ahitapon ahi. Hijeh chun gammanga neh ding chah ding alhasam tan, chuphat in rabbit ho chun mihem ho chenna in mun kisan in neh ding holin ahung lut pan tauvin ahi. Adinmun chu akhohset behseh phat in scientist hon jong gihna ahilouleh hetsahna ana bol un. Hiche chu ahile, hiche boina hi suhlhap ahi vah louva ahile, mihem ho joh hin Australia gamsung hi adalhah diu hung ngai ding ahi ti ahi. Hitichun Australia government in hiche rabbit ho suhthipna ding chun bolthei jouse ana bol un, fencing pal sangtah tah ho asem un, poison jaona aneh diu ho apeh un, mi ho chun rabbit ho chenna ko amu uva ahile, abona aban suhset uva atha jeng diu tin thupeh anei un ahi. Ahinlah rabbit ho chu apunjal gang behseh jeh un hiche abol u method ho chu khatcha alolhing pon. Hiphat chun government in chusanga nasatah le gimnei tah tohgon khat ahin nei tauvin, rabbit ho chu thina thei natna jat khat a hi suhmang ding ahin ngaito tauvin ahi. Rabbit abang chu aman un, myxomatosis kiti natna virus chu akaplut peh un ahi. Hiche virus chu gangtah in akithethang in rabbit ho chu million sa sim ana that un ahi. Ahinlah kum phabep sungin rabbit ho immune system chu ahung hatdoh kit in, hiche virus chun ima alobut tapouvin ahile, ani ani in ahung khangtou tultul kit tauvin ahi. Hiphat chun Australia scientist ho chun virus dang khat, Rabbit Hemorrhagic Disease Virus, RHDV kiti chu ahin sem kit un. Hiche virus chu alhadoh uva kon nidan 48 sungin rabbit ho chu athi thuthu jeng tauvin ahi. Hitichun 1996 kum chan a chun agam rabbit population 80% tobang ana sumang tauvin ahinlah, tuni chan a hin Australia gamsunga rabbit 200 billions lam aum nalai in ahi. Hiche tabanga chun Scotland gam in jong thil ana soh in, agama sakhi iti ding ham hiche deer ho hi atamval behseh phat in, agam government in gamleng sakap them tahtah ho athalah un, hiche sa ho chu lakh khat atha diuvin ana goi uvin ahi. Ahileh hilaiya dohna hung umdoh chu ahileh, hitia phat masa laiya kona jong rabbit ho jeh a gam le go ichan a se thei ham ti avetsahna ding kisan um ta a, iti dan a China te hin amaho nelgam lah a chu 1.2 million jen rabbit ana lhalut u hiding ham ti hi ahi. 1980s laiya chun China neldi gam hi 1.7 million square kilometer ahin, agam pumpi hop nga a hop khat tabang tina ahi. Ahinlah 2015 kum a chun hiche nelgam sung alet dan chu ahung machal in 2.62 million square kilometer ana hitan, chiseh jong chu ahipon, China gam 50% tabang hi desertified zone ti chu nelgam bailamcha a sohjeng theina mun tia hi umdoh ahitai. Chuin avetsah chu ahileh, China hi nelgam a ol ol a hung kikhel ahitan. Hichun agam economy le environment hatah in asuse in boina asopi in ahi. Hijeh a chu China hin anelgam sung uva rabbit ho lhalutna ding kalbi hi ahin lah lo u ahi. Atuppi pen u chu ahileh, hiche rabbit ho hin agam chu asemphat uva, alei ho chu thil ima tuna thei dinga hi asem hoi diu ti ahi. Ahileh China ten athilgon u hi alolhing mong nadiuvem ahilouleh Australia gam banga chun setna lentah ahin lhut jo dem ti hi miho lungboina pen chu ahi kit tan ahi. China te hin ahetlou mong mong uva agam u suhsetna ding thil akiboldoh u hiding ham ti hi phat in ahin poh ding ahitan, khang thusim in eihilsa u khat chu ahileh, aumsa thilsem ho semlamdang got hin boina hahsatna le thilse ahin lhut lo ji ahi ti chu imusa u ahi. China gam pumpi akeh khat lhing dehchet lam hi nelgam akisoh gam tan, nelgam alet cheh cheh tah jeh in khopi ho kisan san in jong abang le sandstorm kiti nel huipi in ahin poh a, hatah a hung nung ji ho khu atonau jong atam in ahi. Agam a hamhing ima alhom tah jeh in gotwi jong aphat chan aju tapon, China gam khopi lentah tah hon hahsatna lentah tah atoh jing tauvin ahi. Lou lhona ding gam ho ago gam in, hiche hin agam thinglhang le kho neo neo ho a natong lou mi apun besah in, miho chu khopi sung lam in toh ding hol in akichao lut be be tauvin ahi. Hiche thu a thilsoh ho hi anasa cheh cheh jeng in 2020 a chun China gam a kho tampi hi ana dalha tauvin, khopi sunga mihem atam behseh kit tan ahileh, boina thei ding dinmun alhut lo kit tan ahi. Hiche boina hi China ten akimaitopi u alentah khat in jong ahung pang in, mihem 40 millions lam val hinkho asukha in ahi. Hiche hi ahung che jom peh a ahileh kum 300 sunga hi China gam pumpi hi neldi gam kisoh jeng thei ding dinmun a um ahi. Hiche boina nasatah hung lhung thei ding hi amu jeh un China in Large Scale Tree Plantation Program kiti khat hi 2000 kum bul lam a chun ana gongdoh in, agam government in neldi gam lah ho a chun thingphung asanga sim hi ana phun un, neldi gam chu thing nalouna a kon suh-eng sel ding ana go uvin ahi. Ahinlah agam ecosystem chu ahoilou a ahileh, thing chujat aphu ho chu gangtah a legot suh kit jeng thei a, achol le agimnau ho chu mohseh asoh kit thei ahi. China scientist ho chun thingphung moh phu jeng hin ima phatchomna ahin lhut lou ding ahin, agam a chu ecosystem khat semdoh ngai ahi ti chu ahin mudoh un ahi. Hiche boina semphatna dingin agam government in Queensland a konin scientist lamkai lentah tah ho akou khom un, amaho lamkaina a chun agam a chu thingphung seh seh tu louvin gamsa jat chom chom ho le ganhing jat chom chom ho jong ahin koitha pan un ahi. Athilgon ho boldohna dingin China in a project uva invest hin bol ding milen milal tah tah ho hatah in ana tilkhou un. Chua kona chun 8500 crore hi gamgo acre lakh thum jen a len suhhinga semphatna dingin ana kholdoh un ahi. Scientist ho chun hiche a project u chu phase thum in akhen un. A phase khatna a chu large scale tree plantation ahin, hiche ahin neldi gam a hingthei le kehthei ding thingphung ho chu ana tu un ahi. Abanin lou bol mi hiche nelgam toh kinai a cheng ho chu hiche project toh chun kijopna anei kit un. Amaho jong chu chang le mim joh thei ima thil atu ho chu tui lhomcha a jong hingthei ding ho aha tusah un ahi. Abana apoimo pen phase thumna chu ahileh animal husbandry ti chu gancha vah le gancha kol ti ho chu ahin. Scientist ho chun akum akum a lut in kholna anei un. Hiche ecosystem thah asemna ding uva chu ipi gancha ho vah a pha ding ham ti chu nasatah in ahin khol un ahile, hiche rabbit jat khat, Rex rabbit kiti ho hi ahin lhengdoh un ahi. Ahile hilai a dohna kit khat chu ahile, ipi dinga rabbit hi alhen khelkhel u hiding ham ti hi ahi. Hiche hi ajeh ni aumin, akhatna chu ahile hiche rabbit ho hi mun jouse tobanga hi hing thei uva, mun hahsa tahtah lah ho a jong amaho le amaho kihinso thei u ahi. Anina chu ahile hiche rabbit ho hi hampa aneh ho khu ajung chanchan atoh khah jeh uva khu, hiche ahampa jung ho khu ahung mon tengle aleiseh chu thil ima kebena dinga leipha ahin sodoh ji ahi. Agam chu leipha akiso a, akhantou tultul phat in hampa ima ho, amului ho chu akeh un, athah thah ahung kehdoh pan tauvin ahi. Hiche athilgon u hi China te a dingin commercial lama dingin jong phatchomna nasatah ahin lhutpeh in ahi. Ajeh chu China te hin rabbit sa hi adu a du u ahin, kumseh in agam a hin rabbit ho hi million 99 lampi hi neh dingin ajohdoh jiuvin ahi. Hijeh a chu lou bol mi rabbit vah ho chun chea kona chu sumtong tampipi hi amu kit thei u ahi. Chubanin hiche Rex rabbit kiti ho hin kum khat sungin anou 40 chan anei thei kit in ahi. Hijeh a hi China in hiche Rex rabbit ho hi 1.2 million jen gamdang a kona ana choh uva, neldi gamlah a chu ana lhalut u ahi. Hitia rabbit ho chu neldi gamlah a alhalut uva chun athilgon u le atuhpi pen u chu muthei in ahung kilang pai jeng tan, masanga neldi gam 100 square kilometer sunga 3% bep ana eng ho chu kum phabep jouvin 84% chan gei ahin pha jou tan, tichu neldi gam thingphung atuna ho 100% lah a 80% tobang chu thingphung hampa le nehthei chang le mim kiti ho chun agam chu asuh engsel jou tina ahi. Ahinlah hiche a project u hin risk lentah apo kit in ahi. Ajeh chu rabbit ho hi ahung ha khantou val behseh a ahile agam a thingna louna abona ahin nehchai jeng thei u ahin, gunchu tah a tha le jung tamtah, sum le pai tamtah lutna ana semdoh u hiche gamsung sese chu asuhset kit jeng thei ahi. Hiche rabbit kikoi ho that ding le ane ding gamsa hang dang umlou ahi nan, ahinlah agam China mi ho mama hin hiche rabbit ho chu neh jong aneh kit u ahi. Hijeh a hin hiche a project u hi ahung lolhing to peh dem ahilouleh Australia gam a rabbit crisis banga chun thilse nasatah ahin lhut jo dem ti hi phat ahung che dungjuia hung kihe thei ding ahi. China te thilbol hi vetton thei dinga nagel em? India in jong Rajasthan a Thar Desert gam khu thingphung hampa louhing ho tu henlang suhing leu phante tia igel uvem? Ilunggel u comment section a hin sei thei u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.